kana khui hi. Iti toh kachen a ba nei ji ta dam ke le le. He he ha jong um ngam ham. Ama jong. Insung nunga um e, pi thu ta tu jin pi ta. E, ima jong hilou pi a, sum na nei le, 10,000 tabang. 10% a ti jong le, nei hol. Na nei le, nei pi. Thakit langa na hi nga lou le, tu ta jia hi, sum imacha ka nei lou. So, ipi ding na ti ha. E, ka chapa in, ka loi hon phone a class la ve tia. Akai hon la, hitabang a man thei phone la kin nei. He, ei le ei ka hoi lang 10% na sei ham a kinei le. Tulai a sum kihol jouse 10% dinga chang. Tulai a mi hote dinga 10% chu ko lua. Thinglhang ngai ho neilou genthei te dinga 10% chu ha hi chu. Ka chapa in tu jing tu ja ki momo tong moi ha in. Ami koma kihol le la 10% ni thou thou ding. He, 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 Bible in la, la thola la, la, Christian te hi la, i bol hin ti sa e. Thing, na pa um thou ta. Thou a, kim ta thou na me. Ipi thu nan sei hon ta, ipi thu nan kihol in hon ta mo. A thing sum hong sei chu la. Tua ini got da. To kito ke ti lo ding ta. Ei ha. Tu ta di hin sum phung bai ki kisu te hen nang hi le hi lo. Isolation ward a i kikoi ta ta. Ipi ding na ti ha ding. A chapa online class a sub ko na ding ti cha. Ke ta lo. Tulai leiset chung nat kisei jong. Hiche corona jeh tah tah hi, ma jouse hi kibol thei lou ta hi. He, mi khat adam lou le ba, doctor han la ni ni nei ve ti. Kate, kate. Chi cho, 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 to, cho, po, cho, ipi. Salam ne, veng lai no pi ho ni pi. Asei da diu ham. Thu neo khat gil tah tah in sei ven tin a chi chi nau a mun min houlim thupi thet thet hi ta. He ha, asum kimu kit jong le, hoiya la kicho ding ham, bun tam sa. Nang jong tun, hoilang nupi ho seh seh nang ho ham. Tulai upa ho ta hi me, thu ho la, thu sei di ho ni. Hei ha. Gari be hi chi thei hen lang hile pha di hi ja. Achu a china ding gari la um kit pon tin o. Boi hi e ta chu. Tui so neilou eiho dinga gari jong hoiya kile kit na. Asum chu kinei jong le. He, tulai anei le anei. Avai le avai kikomna khang hita hi me. Tu sei hon chu hoi nong hon a ko te tu ni. Tu di kisei la tua kun ba ngai nung he. O kai nupi ka bun kan da na ren ka phe chi te ding. E, tu ni ba hoi lang ma ding na ti ma. Hoi a ka chi he lo ki chi kit na. Thing nu wan sa hi o na. A kin tha nang hoi kit tau te. Ye ye. Ane tu le. Chapa ding chu nan moi nau. Thei do, thei do, ko ko di se di. Tua ma no. Hung phone to sila, tua chu. Ete he, ko yong mu di ta. Chi be hi kisa tai ang nang. Di ma thei khat be ma nang ki du ang nang yong kisa dom di ya. Ya ta lo ni, ni ko ma zo lo ni sa zo lo wa. Tu kum be a pha zo them di ti. A gon mo dal dal di ta ta. Ipi le, ni ha le, hon thei thei hol kit di ta ta. Ipi le, an kile le, bai kun pha di ta di. Ana sim bo. To, kau sa ta ka kana khu hi to. Ama lo. Lo ki su ka sei yu. Lo ki si na to ya ki si. Ale, an ya tu ya mi. Hei ha. Gari be hi chi thei hen lang hi le pha di hi ja. A chu a chi na ding gari la um kit pon tin o. Bui ke. Nai le wa si si che. Miss Actress ho. Miss Ha Ha le Miss Hi Hing birthday ka man o. Ya ki mu ta he actress. Hung hung chi tao. Hung phin ta. Kum ni hon ta mo. Birthday thei pi le don ta ta na hol mo. Kum 18 na lhin na nei te. 18. 19. 19, 18 a lhin na na birthday ka man o he. Thei pi. Amani birthday ni kho ta chu Friday he. Mang Angel te bon, see you next Friday ni tia. Subscribe in bol, like in bol pi. Welcome to my channel.